martang yang dirohatta, martang yang mahita. Amin. Tapuji Tuhatta mari demeta sia buku ede nomor 10 ayat sada sahatu ayat tulu. Mar hite-hite gorni debata ama, dohot gorni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gorni tod di parbadia natu mapalangit dohot tanaon. Amin. Songonod do di dok Tuhan Yesus, yang gopoda diau dang au napunasa, poda ni namar surur au doi. Mula adong manang ise mabahen lomboni rohani amai, boton nido taringot tupodai, manang na siat debatai, manang na huhau taon sian roha-rohakku sadiri, songon nani dokni surati, akabatang ngaik na mangoludo mabaor sian pamatang ni naporsia diau. Haleluya. Martang yang mahita alai tuat debata amanami para sirohana sumurung saitogiho mahami tu anakmu asa ibanan na punahami lehon madihami hapor siaw na sitong asa holak ko sabing haposan nami unang luas huriam marhaposat tuak kana hasianganon holak ko do haposan dohot haporusan saya siroham patudot tuhami dalat tuhatuaon asa jumpa kami asini roham nagodangi alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tangyak ko kamu patik ni debata di minggu sadarion ime patik parjolo satu patik pasapuluhon kita jahama marsoring-soring patik parjolo ahu do jahoba debatam ninna debatata dan jadi marakup ahu bahenonmu debatam patik patuluhon dan jadi dohonan guarni debata yang gosoture dalanna aihona uhumna dosogot akkana marsine yang di guarna patik palimahon iko pasang pemudo natorasmu asa martua ho jala leling mangolu di tanon nanilehon ni jahoba debatam diho patik papituhon unak ko mangalakku patik pasiahon unak ko olo makatidakkon hatana sotutu maralohon dongat jolma Beha padok ni debata taringot tu patik pasapuluh ni ondo. Ahudo Jahoba debatam ninna debatata parguguna suatu dosan jala parimas siluluhod dosa ni ama-ama tu pinoparna rodi sudut patoluhon rodi sudut papaton pinopar ni akan nasogoro hadiau alai asido rohaku di akam nama ribu-ribu akan namar holong ni roh hadiau naso mangalausi patikki atong rak mangidogogo mahitas sia tuat debata lau mangulahon nobar tu patiknai ale tuat debata saya pargogoi mahami mangulahon nobar tu patikmi amin.
Tata poti madosat tatu adepan ni debata martang yang mahita. Ale debata nami nama rasirohat jalan abadia ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus manang piga hali hami rot tujolom huhilala hami rikot doa sini roham disaluhut hami halak pardosa alani do bahen nahu pasere pami diri nami sadarion di jolom jalahu parhatopot tami tung na jojot do hami manibil sian akadalanmu nabadiai songon biru-biru nalilu sayunang pabali hami siat jolom alani dosa nami aidang di halamoh rohanami hamatian ni akka pardosa alaihamu bawa ni rohado lomo ni roham asam mangulu hami sesama saluhut hagadihon nami dohot pangalasyon nami marhite-hite pangulu nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus saya pahot maasini roham di hami marhite-hite panidangion dohot hagogon ditod di parbadia asa tarapul situ tu rohanami mojoho asa patun tigor jala daulat tami marpangalaho bahen hasangapon di guarmu nabadiai amin. Tapi gima baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa. Songonod do hatani Tuhan Jehovah nunga diarsaki hoau marhitesian akka dosam jalan nunga dilojai hoau marhitesian akka hajahatonmu. Au tutu au sadiri menelesai akka pangalasyom na dihadiriokku. Jaladang behu paingot-ingot akka dosam. Hasangap madi debata na digijang. Amen.
diuti kuramalan sia.
panghihok kamu mah hatani debata turpuk epistel diari mingguon imana tersurat di pesalmen bid 26 mamuk kame ayat sada sahat ayat 10 sada tajahama mar soreng-soreng. Saya paling mapinggolmu ali Jehovah alusiau anadangol jalan na pogos duau. Asima roham dia wale Tuhan ay sai tu hodo au jojo mani patari. Yang guau ali Tuhan pardinggan bahasa jala marpamuati roham jala godang situ tudo asini roham disude akana majoho. Diari hagogotok kido ho hujou ayas sai alusiamu doau. Rodo sogot sudi parbegu akan atinongosmi marsob batu jolom ale Tuhan jala pangasapon guarmu. Saya jar hormat tua wale Jehovah dalammu asamar pangalaho au di bagasan hasil tongami. Saya pasada marohaku maka biari guarmu ido sahatna martua do akan atu mangihon hatani debata jalan napiapsa. Amin.
tahatidakkon ma haporsiautai songona hinatidakkon ni dongatta sa haporsiaun di sadok portibion rap mahita madok au porsia di dibata Jehovah ido ama parguguna suatu dosan natu mapalangit dohot tano au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jehovah nasa sadai iman tinibun misi Maria nagabe-gabe syapto di parbadia adorang sohabuan ido tuhata natu maut na bernit di pangumuman ni silatus nama terpajal loibana di hau pinor silang net tuat tu banua toru dung ditanom namulak mengolu dari patuluhon nama naik ke surga lauhundul tu siamun di debata Jehovah amanai parguna suatu dosa di sima ibanda pai masuk setu manghumi halak na mangolu dohot namate au porsia di perbadia jaladong sada huria nabadia huria atau bani halak Kristen akan nabadia dot dia sesani dosa dot dia tanai namandok mulak mangolu sogot daging di halak naung mate dohot dia ngaluan masuk sudah amin.
Salam, selamat hari Minggu ma dihita sahlutna amangenang. Tikting Minggu 23 Juli 2023. A. Tikting meragam HKBP Harapan Jaya. Sada Guar Minggu. Guar ni Minggu sadarion ima Minggu papituhon dung Trinitatis. Do topik Minggu marha porsiaon jala magodang di bagasan Tuhani. 2. Pulauan Padita Resort. Sadarion Minggu 23 Juli 2023 Padita Resort amang Padita Lubrin P Siahan STH makobasi di parmingguan manogot HKBP Kaliabang Perwira Resort Harapan Jaya. Tolu rapot huria HKBP Harapan Jaya Resort Harapan Jaya. Di hari Minggu 30 Juli 2023 pukul 12 WIB dung sidung parmingguan Arian di Patupa Huriata do rapot huria lahu manotopon anggaran dohot program kerja tahun 2024. Popartusi Huriata manggokon asa adong 2 perwakilan galup wilayah dohot sian pengurus kategorial. Datangnya koma asa boy mardalan dohot dengan mardalan ulauni lah manotopon program kerja dohot anggaran tahun 2024 pembartu lomoni rohani debata jala tuha majuan ni Huriata. 4. Pilihan bulanan menang tahunan dohot diakoni sosial. Marhite tiktingon disosohon matuganup ruas naeng parhalado ni Huriata rap radema asa pasahaton sian ias ni roha pilihan bulanan manang pilihan tahun dohot diakoni sosial ni Huriata pilihani di pasahat marhite terjolo transfer tu rekening HKBP Harapan Jaya dohot nomor rekening Bank BRI 10 22 strip 01 strip 0002 walu strip 56 strip 4 atas nama HKBP Harapan Jaya Paduahon Situa Ganuk Wilayah Patuluhon tu Sekretariat Huria Manang Bendahara Huria saya di pasu-pasu Tuhan Masaluhut Parngoluata. 5. Partangyangan Wik. Selasa 25 Juli 2023 pukul 20 WIB. Di Wik Jerusalem di bagas keluarga Tumorang Inangi Borus Sitorus alamat Perum Harapan Jaya Blok C nomor 123A. Di Wik Kanaan di bagas ni keluarga B Tabunan Inangi Boru Butar-Butar alamat Perum SBS Jalan Gunung Tondano Tolu nomor C22 nomor Walu. Di Wik Galilea di bagas ni keluarga L Simajutak Inangi Boru Sinaga alamat Perum Telaga Mas Jalan Duta Masya nomor BB2 nomor 20. Di Wik Judea di bagas Nyonya Sihombing Inangi Boru Raja Guguk alamat Jalan Pelangi 2 nomor 37 RT Sada RW 20. Di Wik Sion di bagas ni keluarga S Manurung Inangi Boru Sirait alamat Kapling Harapan Kita Jalan Garuda 2 nomor 16. Rabu 26 Juli 2023 pukul 20 WIB. Di Wik Bethlehem di bagas Nyonya Sitorus Inangi Situa AHM Boru Tambun alamat Kapling Al Ikhlas 5 nomor 12 RT 6 RW Tolu. Di Wik Hermon di bagas ni T Mungkur Inangi Boru Silaban maringanan di aula gereja. Di Wik Jetun di bagas keluarga Aca Inangi Boru Siagian alamat Kapling Rawa Bugal Walu RT Walu RW 25
Diwik E. Prata, di Bagas keluarga MC lain inangi Borositorus, Jalan Kali Baru Barat nomor 45 RT 2 RW Sada. Diwik Nazaret, di Bagas ni keluarga S. Bolon inangi Borunai Baho, alamat Prum Titian Asri, Blok Asada nomor 8. Pinangi doma tuganub ruas nama dohoti partangyangan, asama buan bibel dohot buku wede, dang di parade be berkas kertas acara songon nasomal. B. Statistik dohot hatani debata narito Tuhan HKBP mingguon boima dijaha di lembaran tikting. C. Ulang tahun. Torop ni ruas ni huriat tanamur ulang tahun di mingguon toropna 20 halak. Parhalado dohot ruas pasahaton selamat menyambut ulang tahun. Hatani debata nama dok di Galatia onom ayat sia. Alai unang marnalo jahita mambaen na dengan ay na manggotil do hita muse ditikinai anggo so pargale hita nuaeng. D. Parhepengon. Parhepengon ni huriata di minggon boi mata jadi tikting saldo nikas ni huriata per 27 Juli 2023. Huria diakoni 137 juta 640.310 rupiah. Di pusat kosong. Pembangunan perawatan 12.122.120 rupiah. Transtoria sia juta 825.000. Sarana parkir dodalan 40.176.200 rupiah. Tuhat tama nama masu-masu parhepengon ni huriata. Songonima tikting namasa di huriata di bagasan saminggon. Tuhat tama nama masu-masu.
Ali di bata amanami mauliate ma di ami rohanami di ho ali jahuba di bata amanami na mangaramoti dohot na mamasu-masu hami sadarion boy hami Tuhan marsoba tuadupanmu na badiay nunga hupasat hami tuho pujian nami tu julum dio bason Tuhan naeng begyon nami masuaram lau mamakulingi hami ganuk marsada-sada dongani mahami Tuhan marhite todi porbadia asa todimi Tuhan nama ngukap rohanami be gabibui waktu sehami ahadona pinanggil di hatam sian hami di bagasan sadarion atau makuling maho Tuhan nungaradai hami tumangi hoca oloi mapangiduan nami mangasahon guarni anakmu Yesus Kristus tangihon ma tangyang nami. Amin. Shalom madita manginang. Mauliate barita nauli nagabe turpuk jamita di minggu papituhon dung Trinitatis dibuat do sian buku Matius bidu 10 mamuka maisian ayat 30 sada sahat rodi ayat 35 songonon ma didok disih. Dungi didok ma upama na asing tunasida tudos dohara jaun banuagi jangi tuba tunisiarum na binuat ni sadahalak lau manaburhon tu porlakna ido sada na met sian nasaragam dibuni alai dung tubu gabe ubal gadoi sian nasa ikau rata pola hera haudo jala rodo akka pidung namar tonga-tonga langit marasar turatingna dungi upama na asing muse di hatahon tunatorok tudos do harajaon banwagi jangi tu itak naung nyasoman na binuat ni sahalak inaina lao pasaor hontu itak toluapang paima asom saluhutnai di hatahon Yesus marhite-hite sian upama tunatorop dang nama katai ibana tunasida anggo somarhite sian upama asa jupang hinatahon ni panurirang ina madok huuka pe pamangaku makatahon upama hurukari pe nabuni sian mulani portibion ido sahatna tuhata Tuhan Yesus selama mangula ibana di portibion sai dipatu pado upama ima laho patorakon taringot tu harajaon banwagijang upama ima asa pamurahon pangatusion ni ganup halak nama na ubege manang namangihuton ibana manangihon jamita pangajarion panugunuguon ni tuhata Tuhan Yesus. Saya dicoba Tuhan Yesus do mabuat boha sian parngoluon nania dopan ni jolma ala macai maol dope dia tusi dohot jala dang muradope dihaporsiai aka nau bege pangajarion itu hata Tuhan Yesus ala tuhata Tuhan Yesus dianggap doi halak na met dianggap nasida do bahwa Yesus tak pulai kehaporsian alanya ayah nak nitu kakau doi bana somal molo akka halak na met manang naso adong ulauna
dang pejabat rupani madok hata maul do halak lau menerima hatana. Maul do halak menerima akka pakatayon na pinasahat ni sadahalak, apalagi molo diida halak na met ibana. Alay molo adong nian artana na bongak ibana punya jabatan pitor hatop do halak manangihoni nangpe hatana dak sitong itor tangido ima hadirion ni jolma alani nama cai maol Tuhan Yesus diterima hati hai ala hata Tuhan Yesus mangula ibana lau patorakon harajaon banua gijangi nangpe di patuduhon sasitong na akka tada halongangan akka habal gaon na suboi di patu pajolma alai tung macai maoldo dia kana deba majakon akan nahin tahun itu hata Tuhan Yesus alani dua sian pitu sian bidu nasa pulutuluon pitu upama di patorang disi jala dua mak di bagasan turpuk tahun imanak kiningan boni nasi naburhon ni sadahalak boni nama cai met situtu ima biji nisiaron alai didok boni namet meton molo disaburhon manang ditanomon disuan bibit namet situtu ala somaldo diulahon akan atoropi jala di ida ido bana di patorang Tuhan Yesus nangpe bibit namet bibit nisiarum alai boy do muse gabeti boy saat rodi na 3 meter ima pinatorang ni hata Tuhan Yesus bahwa hata ni debata na pinasahat ni Tuhan Yesus manang harajaun ni debata na pinatorang ni hata Tuhan Yesus memang dang apala pitor paltak iberengon ni jolma pitor tarida berengon ni jolma alai adong do proses dinaung dibege hata ni debata adong proses nang peso pitor tarida alai di ujungna pitor boydo imse gabe mabuan las ni roha hata ni debata na jinakon manang harajaun ni debata na jinakon ni halak na ubege nah hinatau ni hata Tuhan Yesus mabuan las ni roha doi jala ido tujuan ni ngulu ni halak na porsea di Tuhan Yesus Kristus molo dijakon hatai manang boni ni siarum imahata ni debata dijakon halak di bagasan muluna nasina burhon ni akka parbarita nauli nasina burhon ni halak na porsea di Tuhan Yesus Kristus dunge di patorang imuse di hatahoni adong do pakorhonna di halak na tumangihon hatani debata songon si Maria di peopro hatai jala di pahusor-husor di bagasan rohana dung di pahusor-husor adong map pangulau di bagasan uluna Allah hatani debata songon podang si dua baba doi lau mangajari manogu tu dalan lomoni rohani debata laho patuguhon pahoton haporsiaon ni halak na mangihuton Tuhan Yesus Kristus hata ni debata gabe
naung sinaburhoni ikon marparbue doi marparbuehon parbue nadenggan molo didok barita nauli na sinaburhon manang boni na sinaburhon boni siarum na macai met-meti di saburhon tutano nadenggan boydoi marparbuehon parbue nadenggan didok 100 lopit ono 10 lopit dungi 30 lopit gabe gadda bibit na met-met gabe gadda dung tubu jala tarida mai muse bahkan idok nakini ngadison dung tubu bibit siarum na met-meti boy ti boy bana sampai 3 meter jala boy muse disi marasar akka pidong namar tonga-tonga langit berteduh disi pidong namar tonga-tonga langit nati nopani debata boy disi berteduh dan dohot marasar mabaen ingananna jalahatan di debata boy doi nagabe mabaen nyaman teduh ngolu di halak jala boy patoguhon haporsiaon jala boy palacon rohani halak ima molo nunga mian jala tubuh boni siarum namet meti gabe tarida di pangulaon di panggul mitun di ngolu ni akana porsiai gabe tarida hatarida anna bui palacon roha asa idon nakinin bibit ni siarumi ima hata ni debata jala jolma nama naburhoni ima akana poso na porsea di debata jala porlaki ima hita ma porlak inganan bibit na sinabuhon asa anggiat boy dicakon hatani debata gabe boy lam torop halak muluna jolo adorang baru ro barita nauli tu tano batak ya parjolo sahali ro par barita nauli tu tano batak mate do ate 2 halak alai nang pe mate buni ni namate martir do gabe musehehe dang gabe so rupani alai disuruh debatado muse par barita nauli ima sinomensen gabe boy satu sonari terbarita barita nauli gabe boy hita saat sonari gabe la Kristen sahat tu hita boni nasina burhon ni par barita nauli na Rosian Jerman gabe sahat kita taruli gabe porsia kita di Tuhan Yesus Kristus gabe dohot kita panean di harajaon banua gijangi gabe pewaris harta kerajaan surga kita ala ni boni namet meti ima hatani debata mapar korhon sahat tu partikian nuaing torop gabe akahalak na porsia di Tuhan Yesus Kristus mangula boni namet meti di rohani halak jala ikon gabe aka saksi-saksi ni Kristus ma hita gabe mabuan barita nauli idona hina tahun itu hata Tuhan Yesus dison dina marjamita ibana dina mengajari ibana tuna torop hati hai di pangulaon adorang sumanaon ibana jala dung manaon ibana gabe lam toro nang naporsea jala dung manaik ibana tu banu gijang disuruh to di porbadia pitoradong muse akan naporsea tardidi 2.000 halak ima gogo ni barita nauli siana 12 sisiana gabe ro 3.000 halak tardidi ala ni barita nauli ni Kristus
ala rade lau maka porsiai Tuhan Yesus Kristus. Sa ima nakiningan nang pemet-met boni i alai mapakor hodo di bagasan pardalanan ningulu niya kana porsea di nama jakon hatani debata di bagasan nguluna jala di halak nama jakon hatani debata ido muse babuan ibana Tuhan nguluan nama noktong sisa liling nililingna dang arta mabuak kita tu tujuan ninguluta tu pandang si tujuan ningulu niya kahalak na porsea alayahdo haporseaon teido mabuak kita satu surugo sia dia roh haporseao ni ima sia nama nangihon hatani debata dinaringgas sita manangihon hatani debata marsao rabdo debata hatani debata magabe manopa pikirata mangajari manugunugu hita gabe porsea hita dungi tatinggalhon akka pangalahon nasohina lomoni debata taradoti lomoni rohani debata jala iman nahin nalomohon ni debata sian akka halak na porsea di ibana gabe parjab parma di harajaon banua gijangi asa ido na pinatorang itu hanta Tuhan Yesus asa angkiat lam torop halak na porsea di naung roy bana tu portibion jalalas ido nang nahinanguluhon ni parjahat na disiamun ni tuhata Tuhan Yesus yate dinarap tarsilang dohot tuhata Tuhan Yesus anggo sada da manghuhumi do danga dong kesadaran di bana danga dong perubahan pertobatan di pangulaon hajahaton naniulana selama di nguluna jala wajar do ibana tong majalo ikut tersilang ibana alani hajahaton ikon uhumun ibana alaisada sian nadisiamun di Tuhan Yesusi paingoton di bana dinaung dibereng dinaung disaksihon akka napi natupan di Tuhan Yesus nangpe manaon ibana takas tu ibana manada adong di ibana perenungan na luar biasa akhirna adong pertobatan dungi gabe manidangi ibana anggo hita tajalo ho bartu na taula do alai anggo ibana dang alani hajahaton na manaon ibana alai manaon ibana alani hajahaton ni jolma alani hajahaton ni jolma na di portibion manaon alani di do ibana ala direnukun ibana sude perdalanan nina masa natinaon ni Tuhan Yesus Kristus molo dungu sahato ingota nina dungi dia lusi tuhata Tuhan Yesus sadari yodoho rabdot audi paradiso ala adong kesadaran ala adong di ibana perenungan ala adong ibana majakon hata di debata adong di ibana pengenalan diri gabe adong perubahan dan pertobatan di bagasan guluna gabe di jalo basa-basa anugerah ni debata ima hanguluan nama noktong saliling-lilingna perubahan dang taridai alai di rohana do makuling direnukon ibana dungi gabe jarona lasni roha soni do nang sirut atea kamanginang dong di jalo ibana hatani debata di patah di dahon ibana do holong ni rohana tu simatuana dung dijakon debatam nama debataku bangsom nama bangsokku inda ibana di patuduhon bukti hatani debata nabi negena berperilaku baik tarida holong ni rohana tu simatuana gabe siani mamusero tuhata Tuhan Yesus goklas ni roha ima molonunga mangula hatani debata di bagasan ngulu ni jolma ima nakiningan met do batu ni siarumi alai boy gabe marlipat gadda ala songonima
rupang rumang ni haracau ni di bata. Dungin apa dua honak didok disi ima songon itak nanya soma. Aka somalna akaina lau mabain kue mangudi di baido campuran ragi molo ina umpamana pabai tape di baido ragi dung dibain ragi dungi disipan adong mak proses dungi dibungkus dungi gabe tabuma alangon ido tahya manginang tabuma sialangon gabe berubah gadong napiri gabe labok lapot manis adong asom adong perubahan losong di nang hatani di bata molorunga di jalo di auhon adong ma perubahan pertobatan di ngulu ni jolma idonani hatahon itu hata Tuhan Yesus di bagasan turpuk tahun asa anggiat lamtu porsehana saluhut jolma jala hitape di paingotoma di bagasan tikyon asa toktong kita ringgas lau tu manghihon hatani di bata jala ido ngolu di hita ganup akana porsea ayanggo akana di portibion lau sal pudoi rap dohot pangisina alai anggo hatani di bata hotdo rodi saliling dililingna ido ubaina di dokun di Jesaya 40 ayat 2 yate didok di sisongnon nungam malos duduti nungam marurus bunga-bungai alayang ko hatan di debata say hot doi rodi saliling nililing hatan di debata lau menguatkan hapor siota patoguhon hapor siota jala toktong mahita diarahkan di togu lau mian magodang di bagasan hatani di bata ido benai dokot topik ni minggu tasadarion hapor seon jala magodang di bagasan Tuhani hapor seon jala magodang di bagasan Tuhani jadi hapor seoni ima sian natu mangin hatani di bata panangi honun sian hatani di bata do hapor seon jala hapor seoni tarida mamuse parbuena anggo somar perbue namate do hapor siauni alani manoktong mahita toktong ringgas mar hapor siaun di Tuhan Yesus Kristus nang ropa luahon dot makokopita saleleng di portibion sotung tatinggal hon hatani de bata alai saleleng di portibion ta eahi mahatani de bata ai ido menjamin kelangsungan kehidupan tak baik di portibion songoni nang sugut di surga hasonangani alani ditugu-tugu hatani di batahi mahita toktong saliling di portibion jala hatani di batai do toktong nagabe menguatkan hita rope akan namasa rope parukilon rope parsahiton rope sitahonon saina rodoi alai molonunga mia kita di bagasan hatani di bata tetap kita setia mangului ibana saya toktong kita mangulahon akka ulau nadenggan saliling di portibion Tuhan tama nama masu-masu margo goyok kita maka porsiai Tuhani di bagasan nguluta asa parsi dohotita di hanguluan nama noktong si saliling dililingna amin martang yang mahita mau liate madiwali Tuhan di panugun-ugunmu pangajarionmu di hami asiroham saya pasu-pasu mahatam di hamipi asahu pake hami kukunami mangulahon akka ulau nadenggan saliling di portibion gabe tau hami Tuhan mangulahon lomo ni roham hupa sidik kami akan nahi nasuguhonmu aita kasdo diajarhon hatami akan nauli nadenggan napinangidoni hatami di hami alani saya pargugui rupi mahamibi pasu-pasu matuhan selalu ruasmu namar pungu di bagasan sadarion asanggiat bui nasida pepakyo mu Tuhan lau para raton barita naulim
tuna humaliang tutongan-tongan di keluarga nang ditongan-tongan di masyarakat pe asalam torop halak manada harajaunmu parsi dohot dihanguluan nama noktong sisa liling nililengna. Tuhan debata manami ubuah kami Tuhan ruasmu natongon di bagasan parsahiton seho mana mangalehon hahi pason khusus na Tuhan ubuah kami na posom mamang sida butar natongon dirawat di rumah sakit sahi pasu-pasu ma Tuhan pengobatan nasida sanggiat tumibu hipasong ninang na posom amang situ stopul pe sahi hong ma Tuhan toktong mangalehon hahi pason di pamatang nasida asang giat lampak yo munasida Tuhan gabe saksim di tonga-tonga ni portibion sagabe akan aposom natoktong si habiareho nasida di bagasan panggul itu ninguluna alani seleon mahahi pason ali Tuhan di bataman nami nang di bagasan tikyon na di bagasan arsak ni roha alani si taonon keluarga aca boru siagian nadiari nasalpu Tuhan tongo dia lapo anak sian tonga-tonga nasida sai anggiat matumibu nasida tarapul sian paru kiloni jala homa toktong patuguon haporsion nasida pasu-pasu ma keluarga nasida li Tuhan nang hami pe homa toktong manggongkop pami saluhutna na di bagasan nasubuiro di parpunguan mar minggu sadarion baik di minggu pagi siang dot sorean nasida pe Tuhan sungguli nasida lau manangion hatam di bagas nasida asa nasida pe Tuhan taruli didenggan di basam dot di pasu-pasum Tuhan kena marulang tahun ruasmu saya homale Tuhan mangaleon lastani roha di nasida dinataba umur nasida Tuhan ajari nasida maka mole tehoni tua dopanmu jala toktong manasida gabe marparangin adenggan di hadapanmu Tuhan pasu-pasu mahami napungon ima pangiduan nami tangihon mapangiduan nami holan mangasahon guarnya nakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan si hokop si panguluhan amin marede mahita los tapasahap mapeliat tanda paduahon
martangyakon mapilian na tapong papungon to do pan di debata martangyang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan di saluhud sile oleh na dingkan dohot nasa ulibasa na mauliutus hupasat hami masian na nilihon mitu hami pilihan nami tuho say jalo megabe wak na hucus di jolom pasu-pasu may dalaramoti asa parhasia kami pilihanon pati bulhon harajaonmu di tonga-tongani huriam dohot di portibion buhay marohanami marhite hite todim asalam hutadahami godang ni sileho-leho mitu kami asalam girgir hami madok mauliati tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Namin na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di bonotongon song na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion ang uluan siap hari, say sama dosa nami songon panesan nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangaku. Ayo. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de Batama hita disodakon Tuhan de Batama bohina tuhita jala asima rohana midahita didopakon Tuhan de Batama bohina tuhita jala di pasar honma damena tu toditabe. Kami perhalado HKBP Harapan Jaya nama kubasi di bagasan minggu siang on dohot tim musik, song leader, multimedia, madok. Selamat hari Minggu ma dihita salhuna Tuhan Yesus mama sumasuhita. Horas.